faailoa ma faalogo. O le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le latou vaega faapitoa o gafa ma faalauiloa i le atunuu, o lo o faapaaga foi ma Malo Aufaatasi ma lana polokalame lea o lo o faatino e le SVSG Samoa Victim Support Group po o le Toomaga mo e Puapuagatia. Na faatino ai le sao o le Matagaluega o Leoleo faasaga i le faaitiitia o sauaga. Ae o le silafia lautele o le atunuu i fofo o lena faafitauli ma molimauina i le itumalo o Anoamaa 2 i le vaiaso nei. E pei ona molimauina le omai faatasi ai o le faiganuu o matai ma tamaitai mai afioaga e tolu o le itumalo o Anoamaa 2 i le maota o le EFKS i Solosolo ma latou faatalanoa mataupu tau le togafitiina o sauaga ma ia aoaoina le lautele o le itumalo i aafiaga ogaoga o sauaga. O le itu foi lena o lo o auau faatasi ai ma sui o le Matagaluega o le Faamasinoga, sui o le Samoa Victim Support Group e faalauiloa auaunaga o lo o maua ai fesoasoani i taimi o sauaga pei o le Matagaluega o Leoleo. Ua faamamafa i le faalauiloa lenei, o sauaga i aiga e le o se laasaga e tatau ona tupu, o se laasaga e mafai ona togafiti ma maua i ai le fesoasoani ae o le puipuia mai le tupu. Ma faafetaia ai e le Pulega o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le lagolago a Malo Aufaatasi i le faapaaga faaauau ma le toomaga mo e puapuagatia i le faia o polokalame faaauau nei mo se Samoa saogalemu ma lava le silafia o ona tagata i auaunaga e maua ai fesoasoani. Talofa lava, o au o Muliagatele Siliniu Lina Chang, o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia. E pei ona outou silasila mai i lenei ata puupuu na faaali atu, o se faamanatu mo i tatou uma i le matagofie o le lalelei ma le mauaa o la tatou aganuu. O lo tatou faasinomaga lea o i tatou o Samoa o lo o faavae mai i a tatou tu ma aga faa-Samoa ma le fetausiai e le tasi o le tasi. E ese lo tatou mimita mo tatou fiafia e talai o Samoa o le atunuu kerisiano. Ae o le avea ai o oe o se tagata kerisiano, e le na o le auai i sauniga lotu ma faitaulaga, ae o le soifuaai tausi ma faafailele ai lou aiga i aso taitasi. E faigofie lava mo outou tamā taofi le sauaina o outou taitoalua, o outou tinā, aua le sauaina o outou taitoalua, ma matua, i o outou alolofa ma tausi faapelepele a outou fanau. O se faamanatu mo i tatou uma, e tusa lava pe toatasi se tamaitiiti o lo o sauaina, o lona uiga ua le mafai ona o tatou puipuia le tamaitiiti lea e toatasi. Ua le mafai ona faatino o tatou tiute o matua, aiga, nuu ma afioaga o le tatou galuega fai faatasi e puipui le tamaitiiti lea e toatasi. E tatau ona tatou naunau, tinoū ma mataala ina ia mautinoa o lo o puipuia ma saogalemu fanau uma. O lenei ata puupuu o se faamanatu mo i tatou uma ina ia fai se faatatau i lea mataupu taua. O lo o i ai i tatou le malosiaga e fausia ai se siosiomaga manuia e tutupu ma faafailele ane ai a tatou fanau. E manaomia tatou galulue faatasi e taofia sauaga i totonu o tatou aiga, a i o tatou opogi ma fesoasoani i e o lo o manaomia le fesoasoani ma le laveai. O i i e mafai ona faavae atu ai se lumanai manuia mo si o tatou atunuu. I o tatou manatua o le saogalemu o tatou aiga, nuu ma afioaga, e le na o se matafaioi a le Malo, po o le pulega a alii ma faipule ma afioaga taitasi, o la tatou matafaioi e tauave faatasi. E manaomia le tatou tutū faatasi, galulue faatasi, ma lagolago faatasi, aua o le tatou galulue faatasi e mafai ai ona fausia ma faamautū faiganuu lelei i totonu o nuu ma afioaga mo si o tatou atunuu. Faafetai tele lava mo le faaavanoaina mai o lou taimi taua. Faafetai i lo outou talitonuina o sa matou auaunaga taua. Faafetai i lou auai mai ma lou lagolago mai i la matou folauga. Faafetai Samoa ma ia manuia.